Улуу Кыайыы 70 сылынан бэтэрээннэри чиэстээһин далааһыннаахтык барар. Уус Алдан улууһун Курбуһах нэһилиэгиттэн төрүттээх куорат олохтооҕо, сэрии кыттыылааҕын огдообото, тыыл бэтэрээнэ Александра Слепцова 90 сааһын туолбутунан биир дойдулаахтара дьиэтигэр тиийэн Кыайыы мэтээлин уонна бэлэхтэрин туттардылар. Олоҕун Госбаан үлэтигэр анаабыт бэтэрээни тэрилтэтин бэрэстэбиитэлэ кинигэ сүрэхтэниитин кэмигэр кэлэн эҕэрдэлээтэ. Александра Афанасьевна «Санаалар» диэн хоһооннорун хомуурунньугун, киниэхэ студенны дьон олорбут дьонун, аймахтарын ахтыылара, хаартыскалара киирбит кинигэни кийиитэ Полина Слепцова түмэн такайан оҥордо. Манна өссө кырдьаҕас аҕатын, аатырбыт отоһут Охонооһой, Манды суолун туһунан ахтыылар киирдилэр. Бу дьаһалы ыытыыга төһүү күүһүнэн автор үлэлиир коллектива, Культура министерствотын Арктика диэн тэрилтэтэ буолла. Дьоро киэһэ кыттыылаахтара ветеран хоһооннорун аахтылар, народнай поэт Иван Мигалкин, социолог Ульяна Винокурова, ырыаһыт Дмитрий Тихонов, уола, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, онтон да атыттар, этэн-тыынан, ыллаан-туойан, бэтэрээҥҥэ анаммыт киэһэ биир тыынынан барда.